Allah pake añárattú woton loi félaiye dé. Allah pake añárattú wotonor mazé asé dé sai samana, mehénnotor samana ókkol loi félaiye dé. Allah subhanahu wa taala imani doulot loi no fala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Army zimmadar Hazrat ulamaye keram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu kuccu dorhari duniyabir hóbor, dini hóbor loire cumar óilam. Toi añára aziyar hóborot mazé hás goríyore onorare añí hotá hoiyúm de héçe 40 bosór foijjonto uggúa córabi, ho bosór? 40 bosór córafor zindigit mazé accíl. Beçi, fuain, rictadar beggúne ki gorí félaiye? Híbar loi ricta siri félaiye. Toi lacot mazé Junaid Bagdadi rahmatullah alai tañí leccar dedde woktot mazé córabi íba rastattí leccar fúinne dhákottí zaiyóre tíyai goi. Boyan fúrai bade, leccar fúrai bade Hozorotore hoódde, "Hozorot, Allaye 40 bosór foijjonto córab hánor foreyó Allah subhanahu wa taala maf goríbo né?" Hone hoódde? Córabiye fusár gorédde. Añár laifot mazé 40 bosór córab háilam añí. Añár beçi, añár ma, añár baf, añár fuain, añár rictadar beggúne añáre mane ki eri di félaiye. Honikka añár sát no de. Toi malike añáre maf goríbo né? Héton mazé Junaid Bagdadi rahmatullah alaihi formadde, kiyólla maf no goitto? Lekin tor family ókkole, tor ma, tor baf, tor bái, tor boin, tor rictadar, tor bibi, tará intezar no goríle no goríbo de tollai. Lekin Allah subhanahu wa taalar rahámot tor intezar gorí táikke. Bas tui touba gor, tor estekbal goríbo Allah. Sukor faní zor zor eri di félaiye. Allah, sacmuc Allah pake maf gore niki? Kúlus niyot loiyóre, ya Allah, aziya tarikor lóti córab ar no háiyo né, ya Allah, tor loi wada gorí. Za córab háiyi, Allah, tui maf gorí de añáre. Ya Allah, tui añáre maf gorí de hoiyóre geir geir hañdá cúru goijjé. Acanok mosjidor kunattí awaz, gaibottí awaz aiyóre awaz hoódde, "Falana, tore Allah pake, tor kúlus toubar Allah pake kobul goijjé, tore maf gorí diye." Alhamdulillah. Ítalla añár Hozorot Allah subhanahu wa taala Gofurur Rahim. Duniyar mazé tuñí zedún guná goríba goró, tuáñr foijja, tuáñr ma, tuáñr bái, tuáñr bibi, tuáñr rictadar, tuáñr dormiyanor hosorire bordac no goríbo de, dormiyanor perecanire bordac no goríbo de. Sab kuc bordac gorí dibo honnúa? La ilaha illallah. Binna lóti gazinna foijjonto fura bosór, 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, 10 bosór, 15 bosór, 20 bosór, dari mos foijjonto udda faki giyé, 60-70 bosór foijjonto udda naformani. Tarforeyó malike tuáñre añáre rizik bon no gore. Malikor hái, malikor hayat diye diya zindigi malikor, jisimor join malikor. Malike hoódde ki, "Banda, tui naformani goille gorot dibi. Tarforeyó tui wapes añár hañsé loti aibi na, intezar gorir." Allahu Akbar. Tuáñr foijjar sáte golot cobdo hoi félaiyo, yáto tare guccá goijjó, yáto tar loi hoijja diyo. Lekin tuáñr foijja tuáñre eri di félaibo. Tuáñr family tuáñre eri di félaibo, hosuri, tuáñr hosurir zoriya. Lekin malike tuáñre hono halotot eri no dibo. Malike tuáñr foijja tuáñre eri diba de, tuáñlla doroza bon gorí félaibo. Tuñí wapes dhako de óile doroza no kuwaibo, mobail goró de óile kol block gorí dibo, ar zon loi dhako de óile juab di félaibo, no zai hoiyóre. Malik só Gofurur Rahim, marbenal ziba Rahman. Banda, tolla doroza kúla, kiyamot foijjonto tolla marbenal. Tolla doroza kúla, añí tui añáre buzá, añátte maf. Añí tore maf no gorí de óile añár nam Gofurur Rahim udda no hois tui, Rabbul Alamin no hois tui añár. Allahu Akbar. Marbenal, aziya hosuri gorí de malikor sáte, malikor sáte hosuri gorí malikottú maf magibar yián yad no táke. Mohlukor sáte hosuri gorí de yiánore yad táke añárattú. Onora imagine gorí só. Allah pake añárattú woton loi félaiye dé. Allah pake añárattú wotonor mazé asé dé sai samana, mehénnotor samana ókkol loi félaiye dé. Allah subhanahu wa taala imani doulot loi no fala. Mar báin ól, beci kuckismot añára. Fuza sára, maga sára Allah subhanahu wa taala imani doulot nosib goijjé. Aziya zodi Allah subhanahu wa taala imani doulot zodi nosib no goríto, mondir honnánot, kiyang honnánot, hon dórmot tákiyum, yián uddú hoi no faitam. Alhamdulillah. 40 bosór foijjonto córab hánor fore Allah pake kólus touba goijjé de yiánot mare Allah pake maf gorí diye. Allah hoódde ki, banda, tui zedún guná goríbi gor, ekbar sirif kólus niyot loi añár hañsé touba gor, añí tor gunáre maf gorí diyum. Allahu Akbar. Mar báin ól, aziya añára ho pasen así? Binna lotik azuinna, azuinna lotik rait foijjonto naformani, guná. Lekin moklukor ciz yad táke, malikor sáte hosori goijjé de, yiánor yad no táke touba goríbar. Gunáre endilla zoldi gorí gorí, mar báin ól, toubare zoldi gorán foitto, gunáre zoldi gorí an. Manúic uggúa zodi agar zodi dine zodi fañs thaim gaa dúi de óile, manúic íbar jisimot mare hosora táibo né? Bilkul no táibo. Fañs thaim zodi hátore dúi de óile sabun loi re, manúic íbar hátot hosora táibo né? No táibo. Ei zodi ze honó uggúa manúic fañs thaim zodi touba gore, manúic íbar Allah pake zendilla jisimottú hosora saf ói zagói, zendilla hátor hosora saf ói zagói, héndilla gunáre saf gorí félaibo. Ze honó uggúa musolman mailafua morotfua fañs ottó nomaz woktor uore ba jamator sáte adai goríbo, Allah subhanahu wa taala zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallame mesal dedde, uggúa gasóre dhéilare engori loraiye, dhéilattú fata ókkol fori giyé goi, ar ebbar zoror sáte loraiye, aró fori giyé. Sahabaye keram ókkolore hoódde, ze honó uggúa añár ummot fañs ottó nomazore thaim tu thaim foribó, woktor uore foribó, ba jamator sáte foribó, Allar waste foribó, huzu kucur sáte foribó, nomazore cíkiyore foribó, hítar guná zendilla gasór fata zori zagói, endilla zori zaibo goi. Alhamdulillah. Mar báin ól, héndilla Junaid Bagdadi rahmatullah alai, tare zehón yián ofar di, Allah maf gore, Allah Gofurur Rahim, mosjidor kunattú awaz aiccé. Hozrot Junaid Bagdadi rahmatullah alai cíkka hátti, tar ustad ottú, uggúa córabi gasór tole boiyére, nicór zoriya uri no fare. Kessú nojuwan ókkol aái bade córabi ítare lara cúru diyé, mockari gora cúru diyé. Yíattú Hozrot Junaid Bagdadi rahmatullah alair ustade faní ek fiyala loiyé, Junaid Bagdadire hoódde, "Faní ek fiyala an," faní ek fiyala aní diyé. Tarfore mukkót mare mariyére mukkóre dúi diyé. Hozrot Junaid Bagdadi rahmatullah alai ustadore fusár gorédde, "Ustad, íte to córabi, córabkur, ítare tuñí faní kiyólla maijjó?" Hoódde, "Tui no buzíbi. Faní yíanolla maijjí de, ziyán Allah pake añáre kuwot diyé añí goijjílam, baki ham Allaye goríbo. Faní yíanolla maijjí de, ziín niki nojuwan ókkol asé, ítarare kiyólla durai diyé de? Ítara gofa no bane fán, ítar córafor baci no zoriya. Gofa boni zagói de óile, íte sázar mustahek boni zaibo. Toi yíanolla buli ítar mukore duwai dilam. Baki gán Allaye goríbo." Tahajjudor wokto óiye, tarfor din zibar mukore duwai diyé, híba tahajjudor aguti mosjidor mumor hátarat mare íba Allar zikirot mare, istigfarot mare. Hozrot Junaid Bagdadi rahmatullah alair ustad Allar uzu saire, alhamdulillah. Mosjidottú awaz aiyér. Hoódde, "Ó añár banda, tui zehón tar mukore dúi diyot, añí tar dilore dúi di félailam." Alhamdulillah. Ar báin ól, bas ekbar be añárattú kólus touba goron foribó Allar hañsé. Añárattú dec giyé goi, sai samana giyé goi, lekin Allah pake añárare imanor doulot diyé. Yíanor kimot añárare hoilam, háttan asmanottú boro. Ítalla mor hozrot ól, insán añára guná no óibo ki guná óibo? Bout rohomor guná ókkol gorír. Lekin gunáre zahér goittó no diyum. Hár hálotot mare Allar hañsé touba goríyum. Allattú magiyum. En no de ki Allah, guná óiye, tui maf gorí de, touba gorír, Allah, next mare añáre mumikká guná yíanottú basibálla, ar oinno naformanittú basibálla, tui añáre gifaz goris, toufik dis. dua yián goron foribó. Hodine hoódde ki, touba gorí, guná gorí, touba gorí, tarfore yó guná yián barbar ó. Dhakthore tuáñre yáto TB beramor dabai, yáto maleriyar dabai diyé, yáto 7 dinolla diyé dóro. Tuñí dabai 2 dinor hái bade 5 dinor zodi raái diyó dóile, tuáñr beram gomibó né? Gom noóibo. 7 din hái bade gom no dóile abbar zan foribó dhakthoror hañsé. Yá yó, tuñí bura ekkán goijjó, touba gorí felaiyó. Abbar zodi bura yián zodi tuñí zodi zai goró goi dóile, te arekbar touba goró dóile, yiánor mesal óiye de. Dhakthore tuáñre 7 dinor dabai diyé, tuñí 5 dinor háiyo, yáto 3 dinor háiyo, baki 4 dinor raái diyó. Tuáñr beram gom noóibo. Yá yó tuñí barbar touba goror, barbar guná goror. Ó ziyán niki tuáñr hosor asé, yián saf noóibo. Touba goijjó, dhakthore dabai diyé de, dabai komplit hán foribó, yar fore to tuáñtte ki goron foribó? Touba gorí, goijjó de guná yiánottú basibálla kucíc goron foribó. Toi bade tuáñre Allah taalaye yiánottú basa faibo. Ar de añára guná gorí basi no fari, dhakthore tuáñre zendilla dabair fomula dahái di, hondilla gorí háibo de yián, toi héndilla gorí folo goró dóile toi tuáñr beram gomibó de. Gom no dóile dhakthoror dahán foribó de. Yá yó touba goror, tarfore yó guná yián goró dóile hólus touba goró. Job tok ki guná yiánottú tuñí alok no, guná yiánore tuñí noforot no goró, eton foijjonto tuñí touba goró. Tuáñtte basan yó foribó, guná yián goijjó, yiánottú basibálla kucíc yó goron foribó. Tolla Allah taala añára beggúnore hár woktot mare malikor formadari goríballai, goijjí de gunar uore malikor hañsé córminda óiyore touba gorí fariballai toufik enayot formok. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar bái Shob Rahman.